Kardom, neli men Buddha Sing Hanse, Phuloni apherangke, News Fast kelang arat do-an aphan suri suri kardom pajirlo. Tangte non neli karjap lake Uttar Borbil outpost mate Phuloni ahavar, Phuloni constituency Uttar Borbil outpost police station alongsi non neli arjaplo. Pini neli ladak halabangso police station along karjap nangkok alamthe abangke lapu-anlo. Non het jong mate towe het alamthe aphuthaklo ladak ilitum Karbi Anglong along MP kilik mate la non election ahut kedamtang asengkan pen ilitum bihek thihek pen election aporlo pulote mena hijan kachelang selet mate mena hijan kachibhong kachingchek pen penang an labangso atomon langno ekejap bom bang bom asonsi pini mate patowe puthot setame, patowe lethot setame lapuson atomon nangkejap ajok pini ladak APHLC mate All Party Hill Leaders Conference klembangphu atum dak vang pen alanglitum dak police along FIR nangpi aphansi alangtum vanglo. Kopi athema pulote non nelitum arjuponpo, birta kelong ateng pulote non amat alanglitum dak FIR kebiponji labangke, kechengsi abangke dak APHLC Phuloni aro klembangphu alanglitum ahem dam pen kether kehap lapuson ta dolo, lapen adunthu abangke APHLC asai he meeting, asai he mate la office sitame BJP atum kepripon lapuson tame nelitum arjupon longlo, lapen puthot angko kethom abangke dak patowe ajo porphai 11 malom Angtong Ingti Kathar spokesperson alangli aphan setame asapso katengkhengdun pu alam setame nelitum arjupon longlo. Lasi lahai alamthe aphuthak nelitum klardak pen ladak APHLC klembangphu alangtum setame do, alangtum pensi nelitum lamthe klardak pen nangpachini ponji aphansi nelitum bor-ipon thupo. APHLC lamjai sarpo mate spokesperson Angtong Ingti Kathar lapen arisangho atum aphan Phuloni VDC chairman Dhoni Ronghang tovar tondunpetsi un-an areng ahu kepasodun. 6 ST Diphu Parliamentary Constituency MP anghoi kangvaiji apor ahut prekjam political party atum ning kachethe asong japo aphan chetoidunsi MP kachepahaiji aphan rat atum along patebok damsi aduk pajangplung amihi pasumon an vote kerek chitinglap rintilo. Labangso apor ahut APHLC mega rally amei along lakh lakh arat amuluk kachetong aphai kebatpik ajok BJP atum kelangdun un-e ning kipung chepaklangsi Phuloni RSS office angden along APHLC tiripi alamjai sarpo mate APHLC Central Committee spokesperson Angtong Ingti Kathar aphan Phuloni VDC chairman Dhoni Ronghang pu abangphu ot chepalangnosi Angtong Ingti Kathar aphan agari khangdun cheksi Angtong Ingti Kathar lapen arisangho atum aphan achethok ingkep het ingkep hetsi un-an areng ahu pasodunlo pusi birta nangpale. Outpost along nelitum kevang nangkok athe abang lahelo. Patumi tarik, ko-an ho, tumi abangke 23 tarik ingkoi ra kethom arni nelitum Diphu along APHLC mega rally padolo. Ongdung nelitum lakh isi sose amonit chetonglo. Anparke kachedam un ahut abang dak Phuloni constituency along, la Phuloni ahithi adung amat. Nelitum kachini ateng pulotangte hala RSS office adung amat. Dak Phuloni along BJP asong japo atum Dhoni Teron, kali? Dhoni Ronghang. Dhoni Ronghang. Di Dhoni Ronghang, VDC chairman bo. Lapen hala Nongthang Ejang, pune pine Ingti. Ingti, di Nongthang Ingti. Lapen ke mane atum, alanglitum a-gang atum. Ladak tovar along tonpetsi, la APHLC Central Committee along spokesman Angtong Ingti lapen ke Muniram Terang, Hamren pen lapen ke Sadrak Terang, di, abang kethom atum aphan gari pen santhorsi alangtum aphan areng ahu papoponlo. Lapen hala inut a-Terang samu aphan abangke penang thenglo, angho pen avijanglo, la ang-om kardep kadokave pen po hedi, areng sulhai atum theklonglo. Lasi labang kethom atum aphan areng kapapho ajoinesi pini itum Phuloni constituency along vangsi, APHLC hoi pen vangsi ladak Loringthepi outpost along itum dak in charge atum chingki chethanlo, lapen non FIR tame itum kipidamlo, hadak Howraghat police station lo. Lasi pini dak social media hoi pen, mate laso media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung lahelo, specially la non BJP along kedo gunda atum. Dei, BJP along kedo gunda atum. Non la MLA atum pen chenglok, MAC lapen ke EM atum, CEM atum abang la nanglitum agunda aphan abang chekhang pame tu. Athe ningkan pho throk aphrang ke nelitum APHLC atum ke aron ateng pen pusi nelitum ke nangdodun joichot. Ta pining pen an abang ke nelitum nangkhang khelo lake, lapen khang un-elo. Lapen kachechok kachetheng si aning hang arat pulotangte nelitum ta thek mati. Ha? BJP atum ta anevan si kecho, nelitum APHLC atum ta anevan si kecho kente. Ako nanglitum longdet le gunda kedo kali ke, muthe nanglitum power pu aphan chot kente. Lasi kachechok kachetheng, lahai jongsi nangning kehang arat aron ateng jongsi nangtum dam ingtungte pulo tangte, mo nanglitum, amonit atum jongsi phoset pulo tangte la nelitum APHLC nangkori. Athe nelitum ke non anta pini arni ansi APHLC, konane BJP aphan areng kapapho, konane BJP aphan a-office along nelitum katengkheng dam, konane BJP a-flag kangsek nelitum ave lake. Non ke areng kapapho chot ta kali, dak la Three Star along, center bojar dong APHLC asai hem tame, dak abang ke tuve prilor lo mati. Ha? Phalangno laplo kente, flag nangseklap laplo kente. Ha? La chot ta kali hala dak keklem abang, ladak Rensing Rongpi arong along APHLC asong japo Monsing Ingti pen achor aphanta nopak pon tansi, ha, kether damlo mati ente. Lasi lapuson kether kehap ke lake, nelitum APHLC pen nangphere ta kali. Lapen nanglitum ke arnam ta kali, ajat ta kali pon nangphere re lake. Lasi BJP atum, Karbi Anglong BJP atum nangtum chongvai pameno dei. La pining 2024 MP election pen abang ke, nanglitum ingsamjin pensi election pathuji ma, mate suluk sodak pensi pathuji ma. Pini abang ke nangtum aphan pachini pamelo. Jongsi suluk sodak jongsi pathu kangtung binong pulo tangte media hoi pen nangpachinilo, nanglitum ason aso asa gunda ke nelitum along nangdokpik. APHLC along ta. Lasi labang ke mo adai abang ke ruling party atum nangtum si lake adai chinghon nangji. Non ta nangtum BJP atum ke minus lo mati ente. APHLC leader atum areng kapapho, office phalangno, pilo nangtum thek use chitin ma BJP atum, ha? Nanglitum si che minus lo bola kente, ha? Masi nangtoi lo la, mane Amarsing Tisso si nangtoi ma la, ma Dorsing Ronghang si nangtoi ma la. Lasi nanglitum la che control pame tu, BJP leader atum abang, nanglitum aso asa gunda aphan. Nelitum ta lason thakthak gunda atum abang itum ta do. Lasi pini media hoi pen nangtum pachini lahelo. De pini complaint kipi aputhak dak IC abang pidon nanglitum aphan lamchak. Complaint kipi aputhak abang lahelo. Je lapuson a complaint mane non dak Loringthepi IC abang pulo, Howraghat athana damnon, lapen Howraghat athana officer in charge mane chetong amon hadak FIR pinon, lapen SP lapen la DSP kado itum alangtum chingkilo. Lahelo. Lapen pini pen abang ladak pen receive pun alo, already receive alo. Lasi non abang ke a culprit latum chini pamelo. Lapen non next time pini pen ama jongsi lapuson theklonglo pulo tangte, labang ke alanglitum loge loge masi action enphitpo. Non ta action ke-enlo, non ta itum FIR kipi ke alangtum nang receive dunlo mati. Lahelo lapen itum than pamelo, in charge atum aphanta non than pamelo, IC atum aphanta. Political issue bina pusi, political party alam bina pusi, election aroi bina pusi, jongsi suluk sodak dokok pulo tangte non ke tension saide mati. Non nelitum APHLC angkang thetano, amonit dolo nelitum tension saide non ke. Ha? Lasi, lason ahut abang ke, jongsi mo non next time pini pen jongsi alangtum lason keklem do pulo tangte, lake mo alanglitum sitame adai chinghon nangji lake. Lahelo, pini ni media hoi. Te jongsi raikom sai khidem jongsi la nanglitum ke complaint aputhak thang action en-e pute nanglitum en-e. Complaint jongsi nangdeng pame action enlo pulo tangte aron atang pen jongsi neping nang pulo tangte lake itum thang nangpudun alam avelo. Aron atang si sai nangpo lake. Lapen jongsi raikom asai khidem tang jongsi thang nangklemkle pulo tangte hedi ruling party abe si kedun pulo tangte next time abang nelitum ke la FIR kipiji tong ho, ajat pu abang itum ke kam avelo lake. Nelitum ke. APHLC along klem abangphu alangli pen sitame itum klardak alam longponlo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame choningrilo. Hala nelitum ahoi pen sitame ingsamjin pen labangso MP kilik abang kepadamji aphan pule ilitum chesik chedang ponnang, athema hako ason ateng ke ilitum chevan nangnelo, konane me kekai, konane hem rit kepri, lahai ahui abang ke nangnelo. Lasi alanglitum sitame aning dokde lahai akam abang ke, lasi nanglitum sitame madu party non, madu rat chari asong non, ingsamjin pen labangso election mate la MP kengkangvai, labangso election abang ke ingsamjin pen pachun ponji aphansi kadokave la Karbi Anglong nihang nijang arat do-an aphan sitame choningri pon. Tum vangthulo dak ingdeng kethomlo labang ke tuve ladak abang sitame lasonthotlo, kether kehap lapusonsi nelitum arjulonglo, lasi nelitum non dak Phuloni pherangke abitung pen vanglo, nanghumrilo, lasi alanglitum dak patuve het ajo kepho vek abangphu mate ladak la APHLC along sai klem abangphu labangso ahem asor aphansi kether kehap kang pusi nelitum birta longlo. Lasi la birta long labangso alamthe aputhak nelitum klardak pen nangpachini ponji aphansi non bor-i ponpo, lasi lahenlo ahem atovarlo non nelitum dampo. Lasi nanglangdun-iknon. Aphan patuve apor komat atum ne pangthek thekthe atum nanglitum hem vangsi kether kehap laso alam itum arjulong, lasi laso alam aputhak ko-an ahok ma pusi nelitum nanglitum along nanghumrilo. Lasi nanglitum laso alam thanthe aphrang nelitum aphrangsi nanglitum nangrong lapen nangli men chethan bang ma. Neli rong lake Chandra Singh Kro ra Senta. Lapen neli men ke Santana Ronghangpi. Patuve alam abang ke ko-an ahoklo ne laso alam aputhak? Ahoklo, nanglitum karju ta tuve 12 baji apor neli hem vanglo. Lasi gari hum pho la alanglitum kevang hedi. Tame amonit bang bang koi di. Bang koi. Nangli inut banghini aphan ason kachini pon do ma nanglitum hem lapuson kevang atum? Alanglitum Vanglo la bang koi kevang atum bang nangchingki nangchethan tang abang ke heno o-e he. La bang koi vang atum bang ke he. Mane, vanglo ingti ingti pune pine neta mek kejang mati di. Amatsi arjulong me kake aman kevanglo bon, pia lo mang hem pu-ak long kedang tingtang ilo bang koi tok. Amang ke an bitem apor pine akam ik ma nanglitum kevang, pia le he. Amatsi, pojalo, ma nangthan ik dak kechok, kopi alam ma nanglitum nangthan ik dak ngot pule he. Amatsi ke, ingasa o kam dochet, Ingti sangho aphan lamthe si hini ke, kethan kangji pu. Pusi nangpukang he. Heno latum bang nangpukang o-e. Mane lamthe si hini kethan kangji pu. Mane lasi non bang ke nalo gari kedokok le bang nalo pia le he. Ama bike ave, bike pensi dam. To da pen da chingki longle hem ta vangve pule he. Ma non phone kori noi pulo phone call lo switch off ayat le he. Amatsi pathe pi-o lo. Alangtum ta phone number nangpinoi call po pulo amang ke phone switch off mati ama nanghang thuthedet le he. Amatsi pine lo, nangli ke sarlo pina kapo ton thangthelo tame song bang e puta dopo puta APHLC pu alam a-list tame Ingti sangho aphan than tame tha. Pu meeting hai hai bang ke biri noi pusi nangpukang he. O thanpo pojat le he. Amatsi latum abang ke pine lo neli amen bang e pu pilo atum aphan bang e bang chingkidun vetlo pusi. La bang koi bang atum bang nangchingki kang vetlo dam vetlo. Ini ke pi song ne la bang koi atum ke? Song abang. Asong bang ke BJP ta hai po bo. Lasi ke bang. Te la non mane laso BJP a-team atum he. Son po. Ke lasi la alangtum bang nangchingki kang ma dam ik ruk le he. Laso pen neli lom so sangchet ako 12:44. Laso apor 1 baji po dokdok. Anke bang lelo. Laso ating a-gate he di krang dang krang dang pulo ma nangchek plak le he. Amang ke nalo ni ke nalo pia le he. Amatsi ke nang ik bang ve pulo. Araki pensi ke bang. Bang thom. Hala ino bang ke araki ke he la bang neli ta. Monit bang theklong chini tahai mene. Tame la chinine. Sitame la sar-im bang chinilo he. Sar-im. Sar-im Ingti. Ma sone lo bang. Rong so. Lapen ino bang ke Rensing Rongpi rong. Anke ino bang ke la nelitum sor lo he. Hala dolong adung Harsing Ingti. Labang. Amatsi bang ke sentiment bang si ke bang mati di. Araki ta araki. Amatsi nalo ni ke nalo pulo. Mana i bang ve pulo he. Amang ke hem si do bo pulo. Amat anke ave ti bang ve pojat le he. Ekdom nangthan nanglang dorlim lo pojat le he. Aning nangthi lo. Nang pine lo, aning nangthi he. Dom nangpi-o jat lo, amang ke hem lo dam chok lo. Hem, amat neli ke sarlo penak mati di, berenda la jakan long he, arjap lun lo. Alang lo dam chok lo, ma ko nangtet thuplot lo he, ko-an dong kilut lo ne la bang ni ta chinine lo he. Lodundedet lo mati. Reason kopilo do ke alang reason? Amatsi bang, alangli nangtet thuplot lo he, Sar-im Ingti bang. Amatsi thanoi ne Sar-im Ingti si ke bang. Nongve Sar-im Ingti si ke bang penak. Nangpa phoset, phoset ta chok ma, sungkrung ta chok ma, joike ta chok pesta ne kopi ma nangtum nangning kehang. Seta ne pen ke phiriri. Thanoi Sar-im Ingti si ke bang pura. Penap ta ne bang. Balam le he. Penap ta ne bang. Biar lo. Amatsi penap bang hini nangtum aphan nangpacherok chomsi nangke sap sari ali long nangpalang mejotji. Pusi nangpu le he. Amatsi anke hala nelitum arong Harsing Ingti bang hedi. Nangpulo. Lahenlo ne nangpaphopratji pulo ke pulo, lahen nelitum sor lo he, Harsing Ingti lo. Amatsi first nopak hedi, na odong ma hala Thektor Rongsong along bat ko. Anke dak on an lam chikhili lo he. Lam chikhili lo, ma nangli ta pu kali, itum ke rong isi pulo he. Rong isi lapen neli hem pen le nangli kechiphu kali, nanglitum Samson ba pen ta hini alam po. Lasi nangtum kali kalang seta mane chingsai et, masi chok ma chokche ma, laso chingsai et pensi. Ajat lam ta pine nang non son bitem kevang ke. Chokche piyat le he. Ajat ta nerlo si vang nangji mati, pu lam le he. Ajo bitem kevang ke, koson lo, piyat lo la first kevang bang koi atum aphan ta sonsi ne pu he. Bitem le pisi ana por pudun lo tangka. Lasi anke ako la sar-im atum aphan seta son le he. Pisi bitem le mane anerlo ta chok mati, chingki chethan masi chok chokche. Anke la Harsing Ingti alangli pen le kachepho binong ale la Samson pen alangtum chepho alam si labang kangsai chot mati. Lasi laso alam le he, amatsi. To tangte puthot non nelitum dak center ahithi nangparchot dak Rensing Rongpi mate Phuloni constituency kaparlo labangso arong adunghet dak tovar krongphli adung dak APHLC asai hem mate la office ahem non het jong mate tuve apor dak komatne pangthek thekthe pusi non nelitum pupo, athe non amat nelitum thangnat abirta longlelang, lasi dak kedo la arat atum nang samin atum arjuponpo komat abang pusi dak alanglitum dak la APHLC office mate asai hem kipri mate kephalang nukang ma labangso alamthe aputhak nelitum dak arong arat atum aphan sami inut banghini aphan arjuponpo, lasi nangtum aphan klardak pen nangthan pachiniponji aphansi nelitum bor-iponpo, lasi langpon dino lahenlo office lo. Non abang alanglitum asap to chebonai-etlo pusi pu. Kedap adap apor alanglitum chebonai kroi kroi lapuson lo. Lasi ningduk meme la, lapuson emena akhei aphan chepasung labangso alamthe aputhak ke pai meme mate ningduk meme. Lasi lapuson ke madu abangphu, madu akhei madu abangphu sitame lason keklemkledetji aphansi choningrilo. Lasi puthot nelitum dak arat atum, arong arat atum aphansi nelitum arjuponpo, alangtum sitame kachinidun, ko-an kachinidun ma labangso alamthe aputhak nelitum klardak pen arjupon pen nangtum aphan nangpachiniponpo. Malo. Ladak Phuloni, ladak Rensing Rongpi adunghet, ladak APHLC asai hem na, la nangtum office along komatne la pangthek thekthe pusi nelitum non mat ba birta long, lasi nangli ahin pen ko-an chinidunlo la office kephalang nu tekang alam sak? Ne neli kachinidun ateng te pini hala la nangphalang nu pike ni amen jejes gini. Sar Imti. Sar Imti. Alangli ke kopi Pirong, Pirong. Kopi amonit lo ni ke alangli? Latum BJP. BJP. BJP a workers ne di? Oh. BJP along kopi atum lo ni alangli? Alang abu ke ave. Sita alang ke pini si klem bom la alang ke non pini hedi sakuri si alang klem. Sakuri si klem bom. Sakuri klem bom si alangli ke? Jitu sa alang ke pini alang non BJP along ketok dun nang ke alang ya, akam ave. Akam ave kalang. Inut service amonit ke lake pini along mane political party along chepok dunji ke alangli ke arai ta ave. Ave. Di, lasi alanglitum ko-an bangphu dolo la bangso office nangphalang nu nangtum chini? Ini neli ke tuve ateng te khobor kelong ateng te neliphan 1 baje apor, ne han neliphan phone nanglo ke. 1 baje apor phone nanglo lo, sita neliphan phone nang call ateng pen pulote. Neli bang ko ra photo. Latum ageng. Oh, ageng. Do, so, lan do. Latum si vang pen labangso la asai hem abang ke phalang nu tekang lo. Di. Ke alanglitum hor kejun ke dak rong ke dak si hor jun jo. Alanglitum dak si hor jun. Hor jun lo ke sita ne bang dak si do jo. Ne dak si do ne ho Diphu meeting dun. Pen. Meeting pen vang lo. Amat ne bang ke dak sun tu lo, ne dak hor si jun lo. Ke latum dak si do. Ke ne ta first matha lo he, latum hor jun chot bon. Yang si matha lo. Ke alangtum bang ke phalang nu niji bon. Si neli bang matha lo he. Ke aphi bang ke khobor arju thulong lo ke 1 baje apor lahai arjulong lo ma ke office an hino lap lo ko. Ne han phone nanglo lo he. An bang ke neli ta ke 1 baje apor ke neli ta nek bulo. Masa neli ta bangun idalo. Lapuson lo. Mane ke hadak ke. La tangte nangli la laso bangso asai hem kephalang nu labangso abirta komat lo nangliphan nangkepachini? Neliphan dak Ingti sar si nai. Ingti sar mane amen Ingti. Monsing Ingti. Monsing Ingti. Nanglitum klemrappet bang pulo. Klemrappet. Tangte mo pen nangli pu la Sar Imti pu isi inut government employee lo di. Kopi asai tong alangli klem bon? Alang keklem ke, ni jati ni chilo labang ke. Town committee ma? Town committee di Langhin. Langhin Town Committee. Langhin Town Committee along si kopi apuni ding bom ke? Ni ta halan bang chinine anta lasi alangli keklem bang. Government employee lo di ni ke? Oh, kalang.